Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin, papagayam. Intay iba sa Tilevetico, Kapitulo 19, versikulo 18. Di kay agibalas, huno agipampan iti gura, ngam ayatan nyo ti kaarubayo, akas iti panagayat yo iti bagiyo, siya ni Yahweh. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biang. Manungay ti ibayad ko nga abang dito iti binulan, balasang ko. Saan kayo nagbbayad, nana? Dila ang kuryente ti bayadan nyo. Ay na, nagsaya at ano kasta? Kasapulan mi matlaang amin ti caretaker na daytoy panawan mi abalay. Ay na, agyaman ak balasang ko. Mayat gayam dito eh. At da isagsagana ni Apo para kanyak. Kanada kamad chumat mahilig kayong agmula-mula. Nalawa daytoy paraangan amulaan nyo itinatnateng, nana. Wen balasang ko, talaga nga agmula ak. Ngam adala ang pagpatinggaan ti pagmulaan nyo Makitkita yo ka di dayjay nga alad? Wen, balasang ko. Naaladan dayta, tasaan kon ako ka dayta adaga. Daga ti kaaruba dayta, nana. Kasta aya? Wan, kan naunget di bakit dita. Iso asaan kayo ang mabalin alumbos di taalad. Anya? Ay sos, banikusan na kayo dayjay abakot, nana. No addaman ti rombeng nga anadan nyo ditoy, dayjay abakot di takaaruba. Ay na, Stephen, anak ko. Agyaman ak tain sarunum adagos dagiti paglabaak diti baro pagyanak. Manungay ti abang yu dito, nanang. Libre, anak ko. Uy, mayat ano kasta? Mabalin ko pa'y kanuta agmula-mula dita paraangan. Isumat na itati isam yung aramidan, nanang. Saan ka kading agnaag dito'y anak? Nanang, adan trabaho. Ken libre ti pagyanak iti trabaho. Ada yun, ano agawid akpay dito'y. Ay, kat agawid kalatamot ano kwatan awan ti kadwak dito'y. Umay kayong tulat tapas pasyaran. Awan ka din ti ibilin yung alaag, nanang. Awanen. Agan anad ka Saan ka nga agpagpabisin? Ay, naalaw mo't gaya man. Ay, magmata nakaturog ang anasaya at uray umuna arabiik dito nagakarak abalay. Anya di sumsumgad. Ay sus, anda maur-uram ijay. Ay, Adauram! Kakaruba! Kakaruba! Dan maminsan! Saan nyo nga urnungan ti basura yun ditaw? Ha? Sikat agpupor? Apay nga inurnong mo ti basuram ditaw? Aramidam abasuraan da ito likod ti balaykaw? Ay na! Ay! Dumakdakkel ti apaw! Sabsabanta! Bayam! Naskan mapuuran amin dagito'y inurnong mo abasura ditaw? Nga mamang mauram ti balay! Ayawan bibiyang kaw! Ha? No apay ngamin asikapay ti pinagnaedda dita abalay, di mo matamot ang glines. Ay na, aging kaita. Agtigtigargarak pa'y laang itinakaaro-arurod ko iti dayja abakat. Kunak tumot ngamin kada kayo, nana. Saan basta-basta dayta akaaruba? Ay, bastos talaga dayja abakat. Ay nawon, nana. Iso asaan akayat dagiti manugang na ti agyan dita, tanaalas ti ugali na. Ang pasensyaan nyo latan. Talaga siguro akasta ti ugali na. Adamot pasensya kat. Ang kasladyak mapasensyaan day di abakat. Nayunan nyo pa'y ati pasensyayo kan kwa na. Aywan gayam, nana. Nagbunga ka din di mula ni daddy amangga di talikod? Aywan, nagado ti bunga na. Italaan nakakita ak itikas jay. Nagado abunga ti mangga. Umayak na ala, nana. Ay kawan Ang kasanungay, awang mati umulay. Sokdala ko na, nana. Sige, tulungan ka. Anya ti sirsiripon dita pare. Chay mangga, nagado ti bunga na Ay hoy, naimas sa pulutan dita. Mula mo ti karuba. Kahit man ano kumangay. Ipakadam ay yakin bagay. Sanin.
Mga latalatan no madamdama. Abang anong tanda ta, pare? Isong araw ta saan ta nga ibagbaga, tapno saan ta amauntan. Diyan! Ni ninanang mo. Apay manan na ya. Inggatangan na ka din iti agas ka. Ayun gaya man niya. Inigkan kay ti kwarta din nakinggatangan. Nalipatak lang. Amumat aka sa pulak ti maintenance, tatoy sakit ti puso. Pards, ito man lang. Ag-sermon man na ni nanang ko. Ay, into nagawid ka, agdanton di agas ko Wanan! Ang tagayam sakit ninanang mo, pare. Ado ati sakit na. At nung nagadong agas, itong tumaran na. Si kamot ngamin ti problema na. Nay, apay asyak. San ka nga awid dito balayo? Kasanong hagawid akat ongat mat nga ongat. Nagado ti bisum ka no. Pasaray alaem nga ilibas ti kortana. Di ka man nagtagtagari. Agnom-numar ka mo ta. Sa bagay igatangan ti agas ni nanang mo. Mawanan adya kwarta. Inggatang tan itaarak idinaminsan. Anya? Imbag ta imay ka. At dadwa alalaki ang nakita nga agal-ala iti manggay di rabi eh. Inanawam ko maidan Mabutungak. Kasanungay no adapaltug da, kat paltugan dak. Saan gayam anatal na dito yung lugar nga imakaran nyo, nanang? Ay, uray sa dino mo't anak. At dadag iti managdakdakas. Numapasamak tumananday ta. Agreklamo kayon iti barangay. Ay, mailasin ko dagi di alalaki anak ko. Ta sinirip ko ida, idi tataulan dagiti aso. Numakitak ida, mabigbig ko. Ay, inaksabi agin na Nalawa mo't tanto'y nadalusak diti arubayan. Napudo ti darang ti init. Inak pa'y uminom. Ni, Jay mat kaarubak abakit day jay nakatugaw. Kat apurusan na ti barukong na. Apay nga ta. Ay sos, amang ano adarikrik naan na. Kasaritak nga tawon no saan. Nariga mo no baybayak. Asikak. Ada ka di marikrik nam? Marignak ang makaungungutak. Amukat apo oram tumanan dagita naglinisam aruot di talikaw. Diyak kaya ti makalangab iti asaw. Ay, kunakon kat. Agungat manan. Diyak la ko makinasarsaritan. Managlinlinis ak ataaw. Diyak kaya tinarugit nga aglawlaw. Amangan no ipaigin mo tumanan dagita aruaw. Agpadataa, managlinlinis akmat. Awan mo't pakakita. Ay, apo. Unay ko dahito apada kabakatan. Diyak man la tutupanan. Panhawak dito. Ay sus, ada simrak ito'y balaya. Sino ka? Siya, nanang. Ay, sika mo lagayam. Di ka pa'y agtuktok man. Makapakigtot ka. Ay, unayan, nabartag ka manan. Nakainom aklang. Ayan di impagatang ko nga agas ka. Agsaksakit ti barukong ko. Tadyak pa'y nagtumtumar. Awanan Anyang hawanan. Awanan di kwartam. Mangtod kan tumanan. Anya, ay unay kan. Siyak pa'y abakat ti kastam. Agbiro ka ngamin iti trabahom. Tapno adagastusam. Anya jay kunayo, Nana Laura? At dalalaki asimrot diti paraangan, idi na palabas arabi eh. Wen balasang ko. Duada, nagtakaw da iti mangga. Ay, adda talaga dagiti kakasta at tao dito, Nana. Isong aganad kayo. Kunak nga rod amabigbig ko dagi jay no makitak ida. Oh, apay Nana. Agore ka. Dagi jay alalaki. Isuda dagi jay tay nagtakaw iti mangga. Sigurado kayo? Wen, isuda. Ay, jay may sa lalaki. Anak jay naungat abakat akaaruba tayo, Nana. Anya? Jay mo't may sa, barkada na. Ay, isuda talaga ti simrag. Diyak agbidot. Naloko ngamin at talaga dayta adyan, Nana Laura. Kanayon ama ibarbarangay dayta, taado ti aramiden na akalukwan. Pare, nagmaditi pa nagkitkita dahi jay bakit ka data. Ayan na. Dahi jay
Bayam lang. Nakita na tan samot iti napanta nagtakaw iti bunga ti manggana. Man ano ko ma? Apay, maputang ka? Bakit lang dayta? Ay na. Nagmayat akitaan nagitag tubtubo amulak anatang dito arubayan. Ay, adan pangalaak iti sidaak. Organic pa idag ito ikat. Awan spray na. Ha! No apay mat nga may nga dadagiti ka aruba sa andang amo da aglinis ita arubayan da. Itin nagdalatan dagiti basura da dito'y alam. Siyaksamot ti paspasagidam! Sorsorway niya taglinis. Na, aglablabas ka mutan! Sumanao ka, di mo pa'y damagan, no? Sino tinagibol lang ka dagita basura? Kata sino kumapay ti sa bali apa basulag no saan asika? Nagado a reklamom! Apay! Idi nagtakaw iti buong ati mangga di anak mo! Nangagmaw a nagreklamo ak! Anya? Naklaat ka! Saan ka nakatagaray? Tapno amom! Simrak dito arubayan may di anak mo! Nagtakaw iti buong ati mangga! Adulamain! Na, talaga abastos day taabakat. Imbagak ang agtatakaw di anak na. Pulos asaan anak katagare. Nabainan siguro, nanang. Lakit di Kunamlan asino nga agsasaw. Mala, agan-anad kayo nga rod. Ay, masapul alumaban akmatan. Saan na mabalin nga aguli makaklatan. No kasapulan na lumaban kayo, lumaban kayo. Di yu ipalubos nga abuswenda kayo ti sabalya tao. Wen, day ta tinasursurok anak. Bayan nyo. Itid ko kada kayo ti numero ti police station dito yung lugar tayo. Ay, anak ko. Tayon sumaron no asarkan na kayo. Umawag kayon iti polis. Agpudno ka man kanyak dyan. Nagtakaw ka kadi iti mangga di takaruba? Anya man hindi tangay pagbagayon. Agpudno ka! Ay, apo. Basit lang din nalamay. Basit man wano adaw. Takaw latta day ta. Asino tinang ibagaya? Di karuba tayo. Para limalabo ko lamang din nalamay. Agreklamo? Kunakmat kan ka, adi nakibabain ka dagiti tattao. Ay, sa bagay, sakto pa'y ngamin nga inam katakawam. Sa balin tukit niya taon. Anya? Nagipulong dyan bakit kininarang mo? Wen, marurudak. Kunakon kahit. Nagmading amin ti panagkit-kita na kadata. Anya nga iti kahit mo aramidan takin ko na pare. Anya ko matarami dun ta. Nakabasol talang araw dahil. No kaya't mo, balsin ta. Hindi ka man nagsaoy di kasta. Takawin ta amin agamit na, antap no makabalis ta. Ne. Unan niya. Isumot lang nga inawagan na tangag, tatakaw. Takdiran taraytaan. Oh, nanang. Anya pa tigatangan nyo? Awanan anak ko. Nagatang kumot amin na nakasapulak nga abasto. Agawit tantan nalipatak samot nga intrang ka jeri daw ti balay. Ang mga nusarkan tagtatakaw. Aldaw mat, awan siguro ti agtatakaw. Hindi mo laang mo O sige, agawit kayo nga roden, no awan ang tigatangan nyo. O nya, naalam mo di kwarta ka nalas na. Wen, atan kanyak. Mapantang rodan, ang mga nusumang putan di bakit. Wen, intan, darasam. Sigurado kayo ang natakawan kayo, nana? Wen anak ko. Ay, awanan tayo duldulin ko 5,000 a pesos kan aritos ko. Ay, Nagparik na ngamin kanya kasar kan tagtatakaw dito. ang mga nukaaruba yung matlaang tinagtakaw. Ay na, agbabawi ak nga imakar dito anak ko. Ala, agbiro kak iti umakaran nyo. Saan gaya man nasaya at dagiti tattao dito nagdadakas na. Kabayaan nyo, nanang. Mabisina kon. Nagluto tayon. Sige, mabit lang tayo nakagaron ijerwar. Stephen, anak! Umay ka dito! Ha?
Apay nanang? Pino, di ka arubak abakit! Ha? Ha? Anya tinapasama kan ko ana? Natakin sa amatin! Tulungan ta nanang. Naskan ama itaray tayo di ospital. Bye-bye, Amon! Nakaungungot mo laang. Anya? Na may ano a pinagsasawan nak. Nanang, diyon panunutan day ta. Tinaskan, katulungan ta day ta bakit? Nanang, Apay asangitan na, kat sa anak pa'y anatay. pakawanan lang nanang. Ay, kanayon ka nga awan ijay balay. Sa bali pa'y atao, tinangitaray kanyak dito ospital. Dinak pa'y makaduaan. Nanang, nakabaso lang. Anya man ang tibasol mo. Ay na, di naklapagtal na nga ikan iti sakit ti ulo. Nagtakawak nanang. Tinakawak niya bakit nakaaruba tayo. Anya, kat no isuda tinang isalbar kanya. Ala, aklunam ti basol mo. Kat agkid daw kay ti pamakawan kadakwada. Maray! Maray! Nanang, Agtal na ka. Ni, da kayo matgayam. Umunag kayo. Umayak agyaman kan ka. Tain salakan dak, Maray. Umay kayo. Tali, titinagan ko. Isumot ni Jan nga anak ko. Nana, Auntie Laura. Wen, day ta tinagan ko, Barok. Auntie Laura, dumawat ang mata ni ti pamakawan kada kayo. Ngamin, da kami ti barkadak ti simrak ti balayo, idi awan kayo. Inalami dahi ti akwarta. Kan, dahi ti aritos nyo. Isubli kon. Pakawanan da kami kuma. Kan pakawanan na kumamat, Mari Laura. Ado dagiti basol ko kan ka. Ay na. Saan tayo man nga agdrama tani, makalwaag. Ay na, agraragsak tayo kiti. Tanagiin na mo tayon. Saan anasaya at agaramid iti dakas, gaputa dakas matlaang ti supapak na ka. Kasayatan nga amom nga ipatag ti kaarubam. Takasta ti makuna a Kristiyano. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kendiag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Verge Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo ang